Rahimah Tanjuang. Rahimah Tanjuang. Rahimah Tanjuang. Oke, Rahimah Tanjuang. Mungkin itu panggabusan kato mah. Sapangkalan. Oh. Masih alunca mungkin lalok. Di sana ambo. Kandak Pak Uwo. Ah, ko kandak. Tukang oyak. Ayam Menan. Oh, kandak Pak Uwo dari Pesisir Selatan. Rahimah Tanjuang. Oi, bakandak Rahimah. Sabuang Salapeh ari patang. Basamo Mak Son, Mbak Ella, Ayu, dan Pirik Saluang dan Kamarudin. Lah satahun kami badendang. Ayo. Raun saluang ciek lah, Mar. Raun saluang ciek lah. Ibu Ella. Serius. Oh. Sakarek. Kabuik inyo lai. Oi. Yang serius. Ha. Jadi upek, oi, badan den, oi, sarindah. Di badan sirah, oi, nan kanduang, oi. Nyawo jo badan lai bacarai, oi, apolagi kasiah sayang anak kanduang, oi, Tuhan lai. Oi, Piaman bapagaji, anak kanduang, oi, jinak bana ajo anjang, anak kanduang, oi. Pakai pidoman nan indak pauwoi, bagi saat mata. Ya, Bu Leli. Oke, Ayu nak sarabu Bu Leli cek lu yo. Dia sarabu Bu Leli. Ibu Leli, oi, nan di Medan, oi, Ibu, oi, lai mandah, nah, samalam, oi, oi, Bu Leli, oi. Lah di dindiang ko tapak tangan Bu Leli, oi, di saloja, di kamar. Ya, selamat tahun baru ya, Bu Leli. Sukses selalu. Oke, kami lah terakhir. Oke. Manjalang subuah hari. Bawi, alah, Wi, ya. Ah, tu. Terima kasih, Adi. Mah, mah. So. Wah. Tutuik lah kan? Mari. Ya, nampaknyo dari Mak Tanjuang ko lagu terakhir. Panutuik program kito pado malam ko sapuang salapeh hari patang, si bunsu nan indak baradiak lai, kilek panyodan ujan salantak datang ka pulang. Tapi sarupo nan biaso sabalun tu mayak barila-rila, kito tutuik jo kito jo manjalang subuah. Di lagu terakhir. Lah, cubolah. Bialah mamak dunsanak kami si pangka tuan rumah. Nampaknyo mungkin sampai di siko surau kito pado malam kini. Di lain wakatu, kalau ado umua saumua panjang, kito batamu baliak. Yo, aguang kalempong lah batingkah, saluang sarunai lah babunyi, lah asah kawan basalapan. Cupak lah kami angkakan ka labuan, gantang rancak tatagaknyo, lah nyato niat kito ko sampai. Ibarat bajalan lah tibo di bateh. Kok balayia lah sampai ka pulau, alah salamaik sampai rumah. Limbak nan baliak pado itu dunsanak, salamo kito bagurau tadi, pantun kok ado nan manyeso, saluang santano kok batingkah, atau kok ado pasan nan indak tapek. Nyampang tasingguang dunsanak dek ka naiak, jikok tajisia dek ka turun. Dak jan sampai manjadi upek pulo di kamudian. Iyo barila-rila malah awak bamaaf, maaf malah kito, dapek digurau, tapi digurau. Yo, kito sudahi sajo gurau ko dengan mangucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wak lagu, wak sabuik tadi terakhir lah. Bawa lah pulang, Cek. Alhamdulillah. Wa syukuri.